Ndatsho ndee gxishishi ndema. Wandifundisa ingoma yombongo entsha, ingoma yokubonga uThixo wethu. Boyika abaninzi bakuyiqonda loo nto, balibeka kuNdikhoyo ithemba labo. Verse 4. Hayi uyolo lomntu othembele ngoNdikhoyo, ongadlelaniyo nabakratshi, abo banqula izithixo. Verse 5. Mikhulu Ndikhoyo Thixo wam imimangaliso osenzela yona. Kukwangoko nokusazelelela kwakho. Akakho onjengawe Nkosi. Ngeba ndiyabalisa koko ndiswela imilomo eliwaka. Ndake ndakhala ngenye imini, haleluya. Ndithandaza umthandazo endingawazi noba imini ngiyawuthini. Ndathi Nkosi bless my enemies. Egameni lenkosi uJesu. Sabe lifika ilizwi lisithi ilizwi lona uyayazi nale nto uyithethayo ibithetha ukuthini. Ngehla phezu kwelitye. Mayibonge inkosi. Ngehla ndabeka inyawo zam phantsi athi ndibelethe. Haleluya. Ngoba intetho endiyithethileyo andiyazi ibithetha ukuthini. Khulu umthandazo bless my enemies. Haleluya. Uthi uDavid apha ndakhala. Ndijonge kundikhoyo. Wada wandiva. Ey Nkosi yam uyeva lo Thixo sihamba naye. Uyeva lo Thixo andazi noba ukhala mhlawumbi ujonge iresponse yangoku na okanye ukhala ujonge uthi iresponse ozoyifumana ngokusaphila kusini. Ngoba indlela yokukhala kuThixo kukhala nje ucela iambulance ungemi. Ubheke phambili haleluya. Ngoba xa ukhala kuThixo awulungiseleli only wena. Ulungisela nabo abezayo because ithi incwadi yeBhayibhile endiyifundayo wena uvumileyo ukulungiswa wamkela inkosi uJesu wakholwa kuyo ngenhliziyo wavuma ngomlomo uthi uyosikelelwa kusikelelwe nenzala yenzala yakho amen mayibonge inkosi uDavid uyakhala kule ndawo abathandekayo ingoma yakhe le into endibambileyo apha inye verse number 3 funda mntanam Verse 3. Yes. Wandifundisa ingoma yombongo entsha. Wandifundisa ingoma yombongo entsha. Yanibamba lento yengoma entsha. Yandibamba ndangabi nandawo yokokuba ndizayifumana ingoma entsha uba izothini but okwenzakalayo empilweni yam ndaziva ndigcwele ulonwabo olungummangaliso ndathi nkosi le ngoma intsha ndinokuyihlabelela wena ingaba ithini na haleluya but sokuvela into eyi-one ithi kwi-bitterness wawukuyo jonga ulonwabo kuyo yiyona ngoma yentsho iculayo ngokomisa ngayo hale ngoba apho usuke khona uthathwe khona uthathe kugxwayibeni uthathe emigxobhozweni jonga ngokulonwabo onalo thatha ingoma yam entsha endithi nkosi ndohlala ndiwulonwabo ndibeke kulo ndingabi sajongana ngasemva ngoba nkosi apho ndithathe khona andinqweneli namnye ongaze abe kuloo ndawo mayibongwe inkosi makabongwe namandla bangcwele ukungena ezintweni zifruthi zokuza enkosini vuya uma uzibona usangena kwizinto ezikubuyisela umva ngoba zezinye zeziqhamo zikaNkulunkulu ngakumbi ungumntu osindisiweyo haleluya vuma vuma zikwehlele vuma ushayeke vuma kube ngathi lolu kholo lwakho alukusindawo vuma because apho usiwa khona usiwa endaweni abantu abazokubiza ngamagama athi hawu uyaxoka ngowadinwa yilaa nkonzo yakhe wakhetha ukuthatha izinto ezingama-shortcut ube usitsho wena njengotata wobhuti uyamazi umhlengi wakho haleluya makabongwe namandla uDavid uzithathile izinto eninzi ezithetha athi noma ndihamba ethunzini lokufa ndiyakwazi ukuthi unam kodwa namhlanje uyayibeka into ekuthi ndakhala khala ujonge phi mntakwethu khala ujonge phi. Tshintsha nee-friends ezi ezingenathixo, tshintsha, because uma une-situation nje okuyo uzibona ukuyibona ayikho i-breakthrough, but uyamfuna uThixo, but kunabantu abakudisturbayo, phuma kwaba bantu, because ayikho i-breakthrough usesezweni. UThixo ufuna umuntu ozoncama, ancame izinto zonke, afune yena enguThixo. Nanku uDavida uthi, ndakhala ndijonge kundikhoyo, wandiva, wandihlangula. Uzoviwa njani uphakathi kwezwe? Haleluya, akabongwe namandla. Ingasuke ungathi ukhala namhlanje uwazi ukukhalela endaweni eright. Haleluya, mayibonge imvana. Hayi, uyolo lomntu othembele ngondikhoyo. Uyazi uthi noba usentluphekweni, kodwa kunento endimangalisayo, kunomhlabelelo nje ovela uvele emntwini, uhamba wedwa. Haleluya, ngoba ngumntu onethemba. Haleluya, uthi qha andindedwa. Haleluya, ngoba uyazi ukulala nokuvuka kwakho kukhona umalusi. Haleluya, uhamba uhlala ukhona okunikeza the strength onaso, uhamba ngaso, ukhona uNkulunkulu okuthweleyo kuloo ndawo ukuyo. Haleluya, ukuba sizoba ngabantu bathi bekholwa, sibe nokukholwa ngenxa yokuba sinezinto, xa sele zingekho sokhonza njani? Which is noThixo wethu ukho ngokuba sinezinto. Haleluya, fune sikhale singenazinto, kodwa iba umphefumlo nenyama sisahlangene, uThixo wethu ukhona. Haleluya, uma sisaphakama uThixo esithwala, ehamba nathi, ithemba and nepurpose yokuphila kwethu ikhona, ngoba ke uThixo akanokugcina akugcinele ilizwi. Haleluya, izinto ezi ziphathekayo ngezandla, sizibonayo ngeliso lenyama, haleluya, sisazibona. Haleluya, sisazibona, abathandekayo, sisazibona. Sizohamba noThixo because of ndisakwazi uthatha ishixo ndingene emotweni, ndisakwazi uthatha ishixo ndingene endlini ntshinga, ndisakwazi uba ndivule ifriji. Sisahamba noThixo, sisabona ezi zinto. How much mesazingekho? Haleluya, ungayinqweneli into yomnye umntu, as iBhayibhile isitsho, ithi ungayinqweneli into kamakhelwane wakho, ngoba wazi ukuthi indlela ayihambile ukuthi ayithole uhambephi. Haleluya, ungamnqweneli umuntu obona ingase nawe ndibe nje. No, funa lowo athi ndiyindlela, ndibubomi, ndiyinyaniso, nguYesu yedwa lowo. Haleluya, funa lo unento zonke, ufumane yena. Haleluya, ngoba nesikhalo sakho uDavid akhala ngaso, ukhala ejonge phi? Akabizi mzali, no, ujonge kundikhoyo. Haleluya, ujonge kwinto engafi. Haleluya, ngoba ithemba silibekile kakhulu ebantwini before sifike where we are. Sifika apha sisuke ekubekeni amathemba ukuthi ndifakwe intambo esinqeni, ndifakwe ibhanti engalweni, haleluya, ukuthi lipreventa ukuthi ndingatsitywa imimoya engendawo, ndingacinezelwa. Haleluya. Emna ke bathandekayo, ndizalwa nakwifemeli nje kuloo mama ekumalume waloo mali iqhele kakhulu. Ndaze ndayiqaphela le nto yobuthakathi uba ilula, ayikho nzima, uyifunda futhi kanye ngalo mntu lo uqonda uba umethembile uphambi kwakho. Umalume wayelazi gqithi yeza kakhulu, wayephilisa futhi, hayi hayi, wayebetha futhi ukuthi nqa eli xhwele, abuze nje le nto, athi ufuna ntoni. Kodwa ngemini eyi-one umalume wandibuza umbuzo, wathi, mtshana, wandixelela ukuthi, mtshanam, lifundi yeza. Ndavuma, ndathi ewe malume. Wathi, kodwa ungalifundi yeza lokubulala. Ndamamela wathi uzobagqiba abantu. Awusoze ulwe. Once walazi yeza lokubulala uzobagqiba abantu sithi uyabalungisa. Awuzulwa nomunye untanga okholwa naye uzobagqiba usithi uyabalungisa because uneyeza ozolithatha ulenze ulilungise. Ufike ulenze ngolo hlobo libe selisenza umsebenzi wokubulala. Baphela abantu bathi abalungisi uthi uzoba ligwala. Enhliziyweni yami kwacapheleka lento ukuthi gwala. Haleluya. Ngoba ke inkwenkwe iyaziwa ngokwaziwa pha ngaphandle ekwalusini. Nasekukhuleni ke wazi ukubuza uba hayi bo ubani waqina phi na. Bangathi ngosengathi uqinile. Haleluya. Ngithi ngosandimdala ngithi ndiyayibona intakatho le ilula. Iza nabantu abaclose nathi abadala futhi. Athi asoze usokole. Thatha into le uthi kanje. Uyosombululeka. Ndafumana loo mfundiso ke mna ngenyweba kaSomandla. Wathi ungayifundi into yokubulala. Funda iyeza lokuba uqine. Funda iyeza lokuzivikela. Izinto zifike zibethe ziphinde apho zivela khona. Kodwa lo Thixo lo kanti ulungisa indlela yokuba kuyiwe ezwini lakhe. Wathi umalume esweleka ehamba emhlabeni wabe yeza engafuni olibona ekhonza ekholwa ngokupheleleyo. Haleluya. Wangena umalumekazi wami waphelela yena waphuma totally eze wakhonza futhi sele yedwa wakhonza ehamba yedwa shiya unkosikazi endlini ngoba Ilizwi likaThixo linamandla ngaphezu kwento zonke. Andikhathali noba ungafaka amanzi emlonyeni kusunga waginyanga, kodwa ilizwi likaThixo lona lodwa liyoyisa. Nditsho noba abathakathi bangenza njani, bathini bathini, angeke baphumelele. Angeke baku-overpower uma ukholwa kulo ungaliphathayo ulinikeze nje impilo yakho yonke uthi inkosi mna ndikholose ngawe uyakwazi uJehova and uyazazi izinto zonke ngoba nangosi sithi mesiqhatha nasebekakholwa sithi yho hayi kaloku la magqwirha ayacela ayathandaza Hayi uthi uThixo eyam indlebe ndiyibekela amalungisa. Ithi abo bahlambela igama lam andikho kubo. Ndizoqinisekisa namhlanje into yokuthi alikho igqwirha elithandazayo kuwe kwenzeke. Ngegama likaJesu, haleluya.